Ниф суруйааччыта Владимир Санги. Сахалин арыытыгар уонна Амур өрүс тардыытыгар нефтэр диэн төрүт омуктар олороллор. Ахсааннара бэрт аҕыйах, 5000 кэриҥэ киһи. Нефтэр былыр-былыргыттан муораҕа балыктаан уонна бултаан айахтарын ииттинэллэр. Бу омуктар хантан төрүттээхтэрэ чопчу үөрэтиллэ илик. Тыллара эмиэ аан дойдуга биир сэдэх, ханна, хаһан үөскээбитэ чопчулана илик тылларга киирсэр. Владимир Михайлович Санги Нив суруйааччыта. Кини аата аан дойдуга биллэр. Владимир Михайлович Санги Нив норуотун алпаабытын, букубаарын оҥорбута, норуотун былыргы сэһэннэрин, үһүйээннэрин, остуоруйаларын хомуйбута. Үгүс омуктар Нивх норуотун туһунан Владимир Санги бэртээхэй айымньыларыттан ааҕан элбэҕи билэллэр. Киргиз суруйааччыта Чингиз Айтматов муора кытылынан сүүрэр Эриэн ыт диэн сэһэнин Нивх норуотун үһүйээннэригэр олоҕуран суруйбута. Ону киниэхэ Владимир Санги кэпсээбитэ. Саха театрын режиссера Андрей Борисов бу айымньыга олоҕуран Хаарыан Хампа күөх кытылым диэн испиктээҕи туруорбута киэҥ биһирэбилин ылла. Владимир Санги саха норуотун аҕа көлүөнэ суруйааччыларын Николай Егорович Мординов-Амма Аччыгыйын, Владимир Михайлович Новиков-Күннүк Уурастыырап, Дмитрий Кононович Сивцев-Суорун Омоллоон, Савва Иванович Тарасов, Семен Петрович Данилов, Семен Титович Руфов, Андрей Васильевич Кривошапкин уонна да атын чугас доҕордоро этэ. Владимир Михайлович Санги 85 сааһын туолбута. Кини биллиилээх суруйааччы айымньыларыттан талан оҕолорго аналлаах кинигэ биһиэхэ бэчээттэнэн кэлбитэ. Бүгүн Владимир Санги айымньыларыттан Саха Республикатын Ил Түмэнин бастакы вице-спикерэ Александр Николаевич Жирков бэйэтэ тылбаастаабыт остуоруйаларын саха оҕолоро эһиэхэ анаан ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Сэргээн, кэрэхсээн, остуоруйа дойдутугар эһигини ыҥырабыт. Арай өрдөөҕүтэ моҕотой тииттэн сиргэ түспүт, ол түһэн эһэни көрсүбүт. Эһэ онно мотой кэпсэппиттэр, сонуннарын үллэстибиттэр. Эһэ этэр: «Мин тимир оноҕостон олус сааллабын, дьон миигин мас оноҕостунан ыттаҕына куттаммаппын, мас оноҕос мин тириибин хотуппат. Оттон мин кыракыйбын, интэн куттаммаппын» диэн мөккүһэн этэр моҕотой. Оноҕостор мин үрдүбүнэн көтөн ааһаллар. Оттон элбэх ыт сойуоластаҕына айыкка, онтон-мантан ытыраллар. Оттон миигин элбэх ыт ыккыраттаҕына үчүгэй, онон ханна баҕар саһан хаалыаҕым. Оттон соҕотох ыт булан үрдэҕинэ ол салаах уол кэлэн миигин ытан түһэрэр. Эһэ кыыһырар, этэр: «Эн миэхэ барытын төттөрүтүн эрэ этэн тахсаҕын» диэн кыыһыран моҕотой үрдүгэр түһэн хаалар. Моҕотой туора ойор эһэ тыҥырахтарынан кини сиһин хаарыйан хаалар. Моҕотой тииккэ ыттан саһар, эһэ кыыһыран тиити кырбыыр, онтон дьиэтигэр барар. Моҕотой көхсүтүгэр эһэ тыҥыраҕын суола күн бүгүнүгэр диэри хаалан хаалбыт.